Notable el presencia del mga pulis y soldado na vicinidad del barangay de San Roque este día, quien mantiene el seguridad na lugar. Asegún con el alcalde María Isabel Clímaco, bajo na full alert status el entero ciudad de Zamboanga este siguiendo con el presencia del chairman del MNLF Nur Misuari y de sus mga seguidores allí na barangay de San Roque. En antes aga personalmente anda visita si Clímaco con el mga pulis y soldado na di ila mga detailed post. Y allá masigun junta si Misuari con di sus mga seguidores allí na su casa na mencionado barangay, donde uno del magay discuti sila amo el framework agreement entre el gobierno del Pilipinas y Bangsamoro entity. PNP and Task Force, we have already deputized personnel for safety and peacekeeping. Si Clímaco ya habla, quiere lang ele asegura el seguridad del entero pueblo, razón si porque ya alerta ele con el maga autoridad. No hay según ele idea si cosa gayot del intención de Misuari, si porque aman junta ele di ila grupo aquí na ciudad. Considerando que no hay kanila coordina si Misuari acerca esta actividad. No hay pamandaw cosa e viola el grupo de Misuari, pero mas bueno lang daw si esta paaman vigilante el entero pueblo, a ver para evita que ay sucede otra vez igual aquel del Kabatangan Siege del año 2001. We want to let them know that the people of Zamboanga City is vigilant, that the police force is here to ensure safety and the army to make sure that the civilian population who have been traumatized because of the Kabatangan incident, we still remember this and we do not want to further traumatize the people and the children of Zamboanga City. Mientras tanto, asegún con el barrio capitán del San Roque si Randy Bancairin, 3 días ya tali na casa de Misuari este grupo. Pero sila mismo no sabe si porque mucho gente el taman entra y sale allí na casa, por causa kay maskin kanila, no hay también coordina el grupo sobre el diila plano. Ta anticipa ele que baka mga visita lang este di Misuari, siendo chene gane casa si Misuari allí na San Roque. Pero aunque chene este casa allí na barangay, ya confirma si Bancairin que hindi este registrado allí. Kami anet espanta kay poco mucho mga bisita le taliga onde lugar. So yan request ga nakita ko ng daton pulis si pwede ayuda ka namon ano era security aquí kay no conoce tayong kami con el mga gente ta sale onde mga lugar. Apelo di Bancairin kundi sumaga constituentes amo para esta vigilante pero no mas man panic. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.